Un felis i dushe nochi na bo nos kerido televidentenan i oyentenan i na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djarason djeshete di sèptèmber 2025 i mi tin e honor di presentá pa bo e edishon aki di E-Nieuws pa Energia TV. Laga nos pasa mesora ku nos titularnan. Mal maneho finansiero ta buta Boneiru den peliger. Akuerdo kolektivo di trabou di Best Health Care ta fortalesé kolaborashon. Medidanan Hulanda Karibense proposishon di lei Plan di Impuesto 2026. Investigashon riba susesonan di bida i salú mental di hóbennan na Hulanda Karibense. Otmar Oduber no ta mira sentido pa bai IPKO. Televidentenan, asina nos a presentá pa bo nos titularnan. Permití nos un break, ora nos ta bèk nos ta duna inisio na nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pase. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Ruman, awor si m'a dal anto duru! Wak, men kos será será, diki diki, drecha tu mi ganaswa. Anto awor aki mi den kobra pa mi bolbe saku mas, pa mi bolbe dale. Ban pa bai. Ata, pero no wori ke koi, no wori ke koi, boso ta di briechi mi ta papia no. Bisa nan stel, boso mi ta bin kambie, pumbe! Kumpra ku fe, anto dale duru duru, boso ta tin un miyon florin nos ta papia. Sorteo ta tuma luga nuebe di oktober binti 25. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Nos ta bek televidente oyentenan y nos ta bay duna inicio na nos informenan di Boneiru. Analisando e relato di CFT ta confirma loke cu basta tempo caba ta hala gobierno su atencion. Esaki ta lanta un preocupacion. Asina concejal Yona Chirino ta duna di conoce. Nos a caba ricibi un relato di CFT caminda e ta duna atrobe su conseho so tur biaha cu gobierno traha un presupuesto of un cambio di presupuesto y cuater bia pa aña gobierno mester por duna relato di su maneho financiero na CFT pasobra CFT ta haci control pa Hulanda. Awor aki recientemente nos a caba di haña e. Reakshon di CFT riba e relato ku gobièrnu di Boneiru a manda, kaminda tin un kon nan a hasi uso di e finansias den e promé mitar aña. Anto e di dos nan tabata proponé algun kambio pa trese riba presupuesto. Anto CFT ta bisa dos kos masha importante den su rapòrt aki atrobe. Anto mi ta ripití pasobra for di momento ku nos tin e gobernashon nobo aki, kada biaha ku tabatin un reportahe di CFT ta reportahenan ku preokupashon. Anto kada bia mi a hasi preguntanan den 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 Eilandsraad. Anto kada bia atrobe e diputado ku tabata den den mando tabata bin ku tur sorto di informashon, ku tur sorto di teoria. Pero kada bia di nobo CFT ta bolbe bini ku kasi mesun preokupashonnan. Unu, gobièrnu di Boneiru, e e sèn ku nan tin awor aki pa hasi diferente trabou presupuestá, e sènnan ku tei kaba, tin tempu sufisiente pa por logra usa tur e sènnan aki? Anto ami su pregunta ta, di dos biaha, ta dikon nos ta yega awor aki na e di tres kuartal di aña anto tin asina tantu sèn ku no a wòrdu usá te pa CFT tin ku puntra ta dikon no tin te te pa CFT puntra ku e e tempu ta yega ta realístiko pa bisa ku tin ku hasi tur e kosnan aki. Maneho finansiero di Boneiru no ta bon. Gobièrnu no por sigui ta hasi gastunan iregular i ta faya ku prosesonan legal. Esaki ta mustra ku nos mes no por. Preokupashon di CFT ta bisa te ainda e gobièrnu aki ta hasi gastunan, nan ta yama onrechtmatig, ku no ta segun proseduranan di e lei finansiero. Anto nos tin den Bestuurscollege un diputado di Finansas ku tabata tei Pasobra e reportahe ki ta di e diputado Abraham. Nos tabatin un diputado ku ta esun ku ora e ta den Eilandsraad tabata sa mas mihó ku tur hende kon maneho finansiero mester ta di un isla. Dus no por ta asina ku henteramente bou di guia di un diputado asina aki ta pasa kosnan kontra di e prosedura di wet finansiële e lei di finansasnan. Dus eseinan ta kosnan ku den Eilandsraad ta bolbe bini pregunta. Pueblo nos tin ku komprondé ku maneho di finansien di nos isla ta asina importante, pasobra si e maneho di finansien ta bon, nos isla ta bai bon. N'e momento ku e maneho no bai bon, nos isla tampoko no ta bai bon. Anto esei ta e peliger. Si finansien no bai bon, tur otro dienst, tur otro direktorado tampoko no por funkshoná. Dus loke VSCFT ta bisa nos, Atrobe ku e maneho finansiero no ta bon, e ta stroba e desaroyo optimal di nos isla. Anto mi sa ku mi koleganan den koalishon lo bisa mi ta hasi drùk, pero mi ta hasi drùk ku kos di pueblo. Mi ta bolbe mustra na pueblo ku e gobernashon aki ku a bisa ke sa mihó tampoko no ta hasiende bon. Pasobra aparentemente segun nan e gobierno ku ta tin prome no tabata hasié bon, pero nan ta haña oportunidat i nan no ta hasiel e bon. Anto shona e kos aki ta bira peligroso pasobra si nos keda mustra ku Boneiru su gobernashon no por, ta nos gobernashon mes ta mustra e ora ei ku nos no por. Pues ta asina importante pa e kombersashon ku ta bin awor aki di financiën bai ta riba un nivel kaminda ta bai splika kosnan konkreto ta kiko a pasa, Ta dikon tin tantu sèn ku no ta wòrdu usá ku awor aki nos ta tin tin duda ku den tres luna nos ta kaba usa nan? I dos, ta dikon a hasi e e gastunan ku no ta rechtmatig ei kon bini? Pero kiko ta bai hasi? Pasobra esei ta mas importante, kiko ta bai hasi pa nos por garantisá ku e finansia e maneho finansiero di Boneiru ta un maneho finansiero korekto i ku ta na bienestar di unu e organisashon di Openbaar Lichaam Bonaire, Entidat Públiko Boneiru, i tambe na bienestar di nos. Dia dies i diesun di sèptèmber último e partidonan di e kontrato kolektivo di trabou a sigui ku éksito e promé konsulta konhunto di 2024. Durante e reunion aki, e kondishonnan di trabou designá pa mas desaroyo den e Akuerdo Kolektivo di Trabou pa Kuido di Salú bes 2024, 2026 a wòrdu diskutí profundamente. Presidente di sindikato AFBW, Sheryl Kwidama, ta splika kon tur kos a bai. Henter siman pasá nos a biaha for di djaluna te ku djabièrnè. Tabata sigur kuater dia, bo por bisa, intensivo. kaminda ku nos a trata e cao Zorg Bes. Mi por bisa bo ku esaki a kuminsá sigur na aña 2024, kual nos a ser un cao pa tres aña, ke men di e cao aki ta bai kaduká pa 2027, pero tabata un cao ku bo por mir'é ku tres partido a bin huntu, kual ta Boneiru, Saba i Sint Eustatius, e dunadó di trabounan, anto tambe ku e tres sindikatonan, kual AFVW ta representá esunnan di Bonaire, nos tin Suplua ku ta representá esunnan di Saba i nos tin All for One ku ta representá esunnan di Sint Eustatius. Anto nos tin komo por bisa voorzitter esun ku ta liderá e reunion aki, nos tin Progressing People ku ta e hendenan di FWG i PPC, kaminda ku nan ta esun ku ta delineá e henter e reunionnan aki. Pero e no a kuminsá siman pasá, el a kuminsá bo bisa fe lunanan pasá, kaminda ku nos tin e sistema di TC, kual ta e Technische Commissie, kual ta miembronan di ambos partido ku ta kuminsá ku e puntonan aki i nan ta wèrk nan uit, nan ta amplia nan. Ya asina e negosiashonnan na mesa ta bira hopi mas fásil, bo bisa ku nan ta kou esakinan pa nos, anto nos e ora i ta bai den negosiashon. E partidonan di kombenio kolektivo laboral tambe a dal un paso signifikante den direkshon di fortalesé i amplia koperashon riba tereno di merkado laboral i kondishonnan di empleo na islanan bes. Lokual ta pasando awor aki ta ku nos sa ku pa 2026 desèmber e seo aki ta kaduká, pero nos un por keda warda te ora ku e kaduká. Nos a pensa i nos ta negoshá for di awor pa asina nos kana yega na 2026 pa asina nos por habri tambe ku un seo nobo na aña yanüari 2027. Ke men di tabata dianan kaminda ku nos a wak diferente punto, nos a pasa riba nan i awor aki ta programá kaba pa nos bolbe bai Sint Maarten, e bia aki e biahe, e reunion lo bai ta na Sint Maarten, pa asina nos keda amplia riba dje, pa bo bisa medio sèptèmber nos tin un konsepto kla kaba ku partidonan por ta di tur dos banda satisfecho kuné. Kua bai ku e negosashonnan di kada banda di partido? Tin un konkordansia, tin un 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 komo nos ta bisa, union di pensamentu riba e cao aki? Sí, esaki sigur, paso esaki ta netamente tambe dikon a bini na idea pa bini ku un cao bes, un sektor, kaminda ku tur trahadónan ku ta kai bou di kuido ta bini i yega na remarke. Mi por bisa bo ku asta den e reunion aki a wòrdu aprobá tambe e organisashon kual nos ta representá ku ta ZW Groep, pasobra bo ta mira ku tur e organisashonnan di kuidonan aki, nan tur ke bini i partisipá den e cao aki. I esun lastu Ku a drenta awor aki ta ZW Groep, ke men ta un kos hopi bon, e ta un historia. So pa prome bia den historia ku tres bo bisa pais ta bin huntu i ku dunadó di trabou i ku sindikatonan ta yega na akuerdo pa tin un cao asina aki pa representá e trahadónan ku ta traha den e sektor di kuido. Televidentenan ku e informe aki nos ta ban pa un break komersial ora nos ta bek nos tin mas. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Nos ta bek televidente oyentenan y nos ta sigui ke informenan. Djamars ultimo, riba Prinsjesdag, a manda e proposishon di ley Plan di Impuesto 2026 pa Tweede Kamer. Ainda Tweede Kamer y Eerste Kamer mester acorda e proposishon aki ku mas despues e medidanan lo drenta na vigor entrante promé di yanüari 2026. Pa Boneiru, si nos papia di e medidanan ta bai pa Hulanda Karibense kompleto, pues Boneiru, Saba, Statia, eigenlijk henter e e reino den Karibe, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten tambe, pero nos por papia pa Hulanda Karibense. E medidanan mas prinsipal ta e forsa di kompra pa e habitantenan di Hulanda Karibense i tambe e impuesto riba biahenan pa buelonan largu for di Amsterdam. Pa ku e forsa di kompra pa Hulanda Karibense ta bai adaptá e tarifanan den e promé i di dos eskala den e entradanan i loonbelasting na Boneiru, Saba i Sint Eustatius. Anto meta di e medida aki ta pa mehorá forsa di kompra i e seguridat di bida di e klase ku entrada mas abou i esun medio. E porsentahenan ta ta bai redusí e porsentahe den e promé eskala di 30.4% pa 29.4% i ta bai oumentá e porsentahe den e di dos eskala di 35.4% pa 38.4%. Anto pa loke ta trata e impuesto di biahe pa buelo largu for di Amsterdam, akinan e e impuesto tabata na e momentonan aki 29 40 euro y awor aki a bin instala un un fase di tres eigenlijk tres suma cu ta bay conta pa e biahenan cortico, biahenan medio y biahenan largo. E tres tarifanan cu a propone ta buelo di distancia cortico ta keda 29.40 euro, nos ta papia di dje, buelo di distancia medio ta 47.24 euro y buelo di distancia largo ta 70, 86 euro. Den 2027 naturalmente ta bay coregi e tarifanan aki cu inflacion cu ta na vigor na e momentonan ey. Laga mi duna un tiki mas informacion kico esaki ta nifica eigenlijk. E tres tarifanan aki ta propone a base di e distancia di buelonan for di Amsterdam manera mi a menciona. Esun cu ta bula mas leu y pues ta emiti mas substancia dañino cu ta e CO2 ta paga mas impuesto. Pa duna un tiki mas informacion kico ta encera e buelonan, buelonan di distancia cortico, bo por pensa riba buelonan dentro di Union Europeo y buelo te cu mas o menos 2000 kilometer for di Amsterdam. E buelonan di distansia medio ta buelonan di entre 2000 pa 5500 kilometer i buelonan di distansia largu ta buelonan mas di 5500 kilometer for di Amsterdam. Pues pa esei hasi un eksepshon pa e islanan den Reino den Karibe ku e tarifa pa e distansia kòrtiku ku ta 29.40 ku ta konta pa buelonan te ku mas o menos 2000 kilometer ta keda konta pa e islanan ora ku biaha for di Amsterdam bin e islanan. Riba otro tereno nos tin ku Mental Health Caribbean, Amsterdam UMC i Expertisecentrum Onderwijszorg konhuntamente ta lansa un estudio sientífiko na gran eskala tokante eksperensianan di trouma i salú mental bou di hóbennan na Hulanda Karibense. Ja, we maken dus allemaal wel eens live events mee. Dat zijn uh, dingen die je dus in huis mee kunt maken. Bijvoorbeeld als er heftige ruzies zijn tussen ouders. Of iemand maakt wel eens een auto-ongeluk mee. Of het kan ook zijn dat er wat heftigere dingen zijn, bijvoorbeeld misbruik. Dat zijn zogenoemde live events. En we maken allemaal dat soort dingen wel eens mee. En dat wil niet zeggen dat je er gelijk last van krijgt. Maar het kan dus zijn dat je er klachten aan overhoudt en dan moet je er wel iets mee doen. En dan betekent het wordt een traumatische ervaring. En dat moet inderdaad wel uh, met hulp soms opgelost worden om het te verwerken. Wat is eigenlijk het doel van deze nieuwe project? Wij zien dat veel jongeren kampen met mentale problemen. Dus we zien jongeren die hebben last van angstklachten, ze hebben depressieve klachten, ze hebben soms agressie. En wat wij weten uit onderzoek is dat het soms voort kan komen uit live events die ze eigenlijk niet goed hebben verwerkt. En met dit onderzoek willen we meer in kaart brengen wat nu precies die live events zijn wat de klachten zijn waar ze dan last van hebben. En hoe we dus hier in de Carib daar meer zicht op krijgen. Om vervolgens ook na te denken welke interventies zijn hier passend. In plaats van dat we alles automatisch overnemen vanuit Nederland. Dat we werken met Nederlandse protocollen. Wij hebben in ons eigen werk al gemerkt dat we daar wat meer van af moeten. En dat we veel meer moeten kijken wat is de context hier. Hoe worden live events hier ervaren? Wat is het klachtenpatroon? En hoe kunnen we de jongeren vanuit die Caribische context beter helpen en ook sneller screenen. En tot nu toe, hoe gaat het hier op het eiland? Nou, we zien uh, dus jongeren die komen inderdaad met allerlei klachten. En we zijn soms heel erg zoeken naar welk protocol past nou wel en welk protocol past nou niet. En soms moeten we juist veel meer out of the box denken. Ik merk het zelf heel erg als psycholoog dat ik uh, met EMDR werk. Dus ik geef traumabehandeling aan jongeren. En dat protocol past eigenlijk niet één op één. Uh, er zitten soms dingen in dat ik denk dat moet je echt eruit halen. En hier hebben we ook interventies dat we soms werken met EMDR en muziektherapie. En dat zijn combinaties dat het veel beter aansluit bij deze jongeren om bepaalde traumatische ervaringen een plek te geven. Lo usa un enkuesta pa haña un bista riba e susesonan di bida i asuntunan di salú mental di hóbennan di diesun pa diesocho aña. Simultáneamente lo validá e Kind en Jeugdtrauma Screener na Papiamentu. Nos a kuminsá for di diesun di sèptèmber, nos kampaña òf nos proyekto ta kore for di diesun di sèptèmber te ku diesnuebe di òktober. Nos ta bai pasa tur e skolnan sekundario i skol mbo pasobra e investigashon ta bou di hóbennan entre diesun pa diesocho aña. Loke ku nos ta bai hasi ta Den bon kolaborashon ku skol nos ta bai den e lokalnan kaminda e hóbennan ta huntu ku nan mentor. Dus ta nos ta nos tin un bon rooster pa esaki huntu ku e skolnan. Nan a koperá hopi bon i nos ta masha agradesido pa esei. Anto i nan ora ei e hóbennan ta bai yena un enkuesta riba un computer òf riba nan telefòn, dus un device, pa medio di un link ku nan ta haña òf un QR code ku nan ta haña i nan ta bai yena un kantidat di pregunta. Nan ta haña sosten di loke nos ta yama un survey administrator, dus personanan ku ta prepará, ekipá pa si nan tin pregunta, nan por hasi esaki durante di e enkuesta. Na final nan ta haña un regalito tambe di nos pasobra nos ta kontentu ku nan a partisipá. E enkuesta aki ta un enkuesta anónimo? Sí, e ta kompletamente anónimo. Pa nos ta hopi importante pa nos hóbennan sa esei i mayornan tambe sa. Nada ku un hóben yena no por wòrdu di link na loke ku nan a yena òf nan persona ku nan ta i tur loke ku nos a haña nos ta tine wardá den un sistema elektróniko safe ke manera niun hende no por yega na dje, niun hende no por link na dje tampoko. Simplemente nos por haña e datonan si for di e kontestanan pa nos por usa pa nos resultadonan. Na momento ku tin un siudadano, un mucha ku problema e ke yama un number telefòn p'e por papia ekspresá su situashon, esaki ta posibel? Mi ta contento cu bo ta haci e pregunta ey pasobra naturalmente ta un tema un tiki delicado. Nos ta mira si estudionan di pasado cientifico ta bisa cu ora hobennan haya tipo di encuestanan aki pa yena, por lo general e no ta haci tanto impacto riba nan pasobra nan ta haya grade cu nan por duna un informacion over di nan mes, nan opinion. Pero tog si acaso na final di yena un encuesta un hoben ta sinti cu hepa mi ta sinti mi preocupa, m'a keda cu un tiki tristo dor e preguntanan of un tiki down, Mi tin un number di telefòn ku nan por manda app riba dje, ku ta shete nuebe seis djesun sinkuenta i seis. Anto tambe si mayornan tin pregunta òf duda, nan por manda un email riba kytsbes@gmail.com. Ta bon pa bisa ku yenamentu di e formulario òf e enkuesta ta kompletamente boluntario, dus nos no ta fòrsa niun hóben. Si hóben ta bisa, No, mi ta haña un tiki spannend, mi no ta durf, e por keda sin yen'é. Si mayor ta indiká ku e no ta no ke pa su yu yen'é, tambe por. Pero nos ta stimulá pasobra tur e informashon ku nos haña, e dato ku nos haña ta hopi importante ku nos por usa pa kuido den futuro pa loke ta trata salú mental pa hóben. Na e skolnan nos tin lokalnan kaminda nos tin loke nos ta yama na hulandes un inloopspreekuur, ke men bo por drenta komo hóben papia ku un profeshonal. E profeshonalnan ku nos tin einan e ora ei ta un persona di Mental Health Caribbean òf di GGD òf di EOZ ku si un hóben ke papia riba loke ke el a kaba di yena e por hasi esaki libremente. Ta importante pa bisa tambe ku nos tin un bon kolaborashon den e team ku mi a menshoná awor, e organisashon ei, i ku e estudio riba su mes tambe ta un estudio di kolaborashon kaminda Mental Health Caribbean, EOZ i Amsterdam UMC a uni forsa pa nos por yega na resultadonan. Banda di e inloopspreekuur tin tambe loke ku nos ta yama un MDO, Multidisciplinair Overleg, kaminda tur e partidonan ku ta yudando den e proyekto aki ta bini huntu kada tantu dia òf kada tantu ratu pa wak kon ta bayendo ku e enkuesta, unda nos tin ku yuda, unda nos por yuda hóbennan, kiko nos tin ku kambia, tweak, pa nos por sòru pa e ta pa e hóbennan kómodo i bon pa na final nos tin un bon resultado pero nan tambe a keda oké despues di e yena e enkuesta. Cambiando di topico nos tin cu den cuadro di World Clean Up Day, Seilibon ta bay tin bakinan di sushi disponibel den seis diferente bario. Pa asina pueblo di Boneiru por haci limpiesa y deposita sushinan den e bakinan aki durante henter fin di siman. Naturalmente Selibon ku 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 ta enkargá ku e parti limpiesa aki na Boneiru. Un bia mas dia 20 sèptèmber ta World Clean Up Day. Anto Bonaire Selibon NV naturalmente ta bai hasi di su parti pa ku Bonaire Clean Up Day. Manera nos tin ta hasiendo último aña nos ta bai pone algun baki di shushi den algun bario. Anto i nan pueblo di Boneiru por hasi nan limpiesa den nan den nan rondó di nan. Anto esakinan nan por depositá e ora ei kompletamente grátis den e bakinan kual nos ta rekogé despues. E intenshon ta pa esaki tuma lugá durante fin di siman. E bakinan ta bai wòrdu poné for di djabièrnè, dia diesnuebe di sèptèmber. Anto e ora ei tin pueblo di Boneiru tin henter fin di siman pa asina nan por Depositá nan shushi den e bakinan, anto djaluna nos ta rekogé e bakinan aki. Kon un siudadano tin ku prepará su shushinan pa boso pasa pikinan? Bon, nos ta pidi pa sier mas responsabel ku ta posibel, no kue gowon kosnan kon ku ta lòs benta den bakinan di shushi ku kual ta pone ku bientu por bula nan saka nan bèk shusha Boneiru, pero mas bien empaketá nan. Si ta kos grandi bo tin palu keseinan por ta pone nan huntu, usa saku di shushi kual ta importante, tur eseinan ta yuda tene e shushinan huntu ku despues di forma responsabel nos por deshasí di nan. Nos ta konosí ku tòg Selibon tin diferente tipo di baki pa separá shushi. Esaki lo bai tuma lugar tambe den e barionan? No, teniendo na cuenta cu nos tin, esaki ta baki grandi nos ta piandi dje, nos no ta clico, nos tin cliconan cu nos por usa pa separa shushi, e bakinan aki ta echt, ya, ta net door di recurso, ta net un baki nos tin pa cada bario, ta solamente Antriol ta bay tin dos bario, pa Antriol pariba, un pa Antriol pabou, mi ta sugeri tambe pa subi riba nos pagina di Facebook, bo ta mira tur e barionan. Kaminda ku ta bai tin e bakinan aki. Anto si, ke men di nos no por bai usa separashon di shushi, pero esei ta bai wòrdu hasi na momento ku e shushinan yega landfill, e ora ei nos tin nos kolega ayanan ku ta kla pa hasi e separashon nesesario. E bakinan aki tin algun punto spesífiko ku lo bai pone nan den e barionan? Sí, nos a kis alrededor di seis bario, manera mi a bisa, bo tin Rincon, kaminda ku na Stadion Antonio Trinidad, einan nos ta pone un baki, na bario di Nikiboko, na e sentro di bario Nikiboko ta bai tin unu, si mi ta kòrda mas for di mi kabes, bo ta bai tin tambe na Antriol, manera mi a bisa, ta bai tin un baki na den kaya den kaminda Djabou. Anto ta bai tin unu tambe na Parke Patun Zaragoza. Laga nos wak tambe bo tin Tera Kora tambe ku ta sentro di bario, anto Norte Saliña tambe na sentro di bario. Televidente oyentenan permiti nos un espacio comercial, nos ta bek un djis. E internet di mas rapido y mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La azul arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la azul arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Nos ta bek televidente oyentenan y nos ta continua ke informenan. Djamars mainta djeseis di sèptèmber den presensia di miembronan di prensa, diputado Peter Silberi y hefe di Indebon señor Terence de Jong a bishita e pisina flotante. Señor Terence de Jong a trese dilanti cu tur siman shete scol basico cu mas o menos treshen mucha ta haciendo uso di e pisina aki caminda cu e muchanan ta bin pa haña les di landa den nos pisina flotante. Nos ta presente na nos pisina natural na Parke Tului. Kaminda nos ke mustra pueblo un programa super bunita, e programa di natashon ku Endebon ta bezig kuné ku e skolnan básiko na Boneiru. Un ongeveer tres aña pasá nos a reinisiá e parti di natashon eskolar. E aña aki el a krese aun mas grandi i nos ke informá pueblo kaminda shete skol, kasi treshen mucha ta bin landa tur siman di grup sinku pa asina nos por sigui desaroyá nos muchanan tantu den movishon tantu den natashon pasobra nos ta un isla anto ta hopi importante ku nos muchanan por defendé nan mes i tambe por landa. Awe pueblo por wak basta mucha den laman, kaminda nan ta haña un parti mas spelende wijze, anto esunnan ku por landa un tiki mas miñó ta den un otro parti kaminda ta siña nan diferente otro aspekto di di landa. Diputado Silberi ta kontentu ku e lèsnan di landamentu a bolbe bin bèk, ya ku esakinan tabata eksistí pa basta tempu kaba. Tambe diputado Silberie a asentuá ku na e momentunan aki ta hasiendo e estudionan nesesario pa wak di ki forma por bini ku un pisina ofisial pa Boneiru, ya ku e gastunan di mantenshon ta hopi haltu. E parti di landamentu ta algu bo bisa ku tabata eksistí fo'i basta aña kaba. Pa den e kambio ku nos ta tin na dies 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 el a bin kai i ta p'esei nos ta kontentu. ku el a bolbe bin bèk atrobe pasobra e ta konosí ku landamentu ta un di kosnan ku esensial pa nos debí ku nos ta rondoná di laman i alabes tambe ku ta algu pa e mucha siña move su kurpa pasobra ta konosí ku landamentu ta un di e movishonnan ku ta pa henter e kurpa, no solamente un parti so, e ta pa henter e kurpa, hopi saludabel i e laman ki tambe ta algu ku ta yuda masha hopi mes pa loke ta trata e kurpa humano. Komo tal, nos ta masha kontentu ku ora ki tin mas ku treshen mucha di grupo sinku ta atendiendo ku landamentu i nos ta spera ku esaki sigui den e forma aki nan pa añanan binidero pa asina ta bon pa nos muchanan. Bon, mi por bisa di lokual ku mi mes a pasa den dje den mi funshon anterior, nos tabata tratando kaba riba un pisina i semper nos a hasi diferente estudio. Mi sa ku awor ku e estudionan ta andando atrobe, a studio andando pa wak kiko ta e gastu no solamente di konstrukshon pero tambe di mantenshon, pasobra wanneer bo sa ku e mantenshon ta un di kosnan mas karu ku tin, dependiendo ki tipo di pisina bo ta bai pone. Tin un diferensha entre un pisina olímpiko anto ku un pisina medio olímpiko, ke mende un di sinkuenta meter, un di bintisinku meter. Un di sinkuenta meter mi ta kere ku ta hopi difísil pavia e gastunan ta asina haltu. Right? Anto e output, laat mi pone esei ke mi ta realista, ta minimal. Pasobra laat mi kuminsa puntra ta kuantu di nos muchanan ta bai Olímpiko, bai bai kompetí mundialmente. Right? Komo tal bo mester ta konsiente ku si dado momento tin dos skol di landamentu, right? Kuantu esakinan por paga yori pa mantené e pisina olímpiko? Esei ta ta kos ta kestionnan ku ta kanando awor aki pa wak realmente kiko ta posibel kiko no. Pero mi sa ku e proyekto ta andando tin tin ki sèn pone un banda pa asina si a sali kosnan positivo pa mesora ranka sali ku esaki. Durante e bishita di trabou na Hulanda Prome Minister Mike Eman a tene un reunion ku Prome Minister Hulandes Dick Schoof na Den Haag. Premier Schoof ta kontentu ku e bishita di Prome Minister Mike Eman pa asina dialogá riba lokual ta di importansia pa pais Aruba. Entre otro turismo i lokual a diskutí durante su bishita resien na Aruba. Ik ook heel blij dat de premier hier vandaag is. En we hebben vandaag kort met elkaar gesproken. Natuurlijk over datgene wat in Aruba belangrijk is, over het toerisme. En alles wat we daar ook toen ik op de, op het, in het land was ook over hebben gesproken. Maar natuurlijk ook over de regionale ontwikkelingen in, in, de, in de Cariben. We hebben daar de vorige keer ook met elkaar over gesproken. Ik ben dan altijd een beetje terughoudend. Maar ik heb vandaag een nieuw plan van hem mogen ontvangen. Wat over het hele Caribisch gebied gaat. Dus inclusief de landen Curaçao, Sint Maarten en het Caribisch deel van, van Nederland. En dat ga ik zorgvuldig bestuderen. Met de Rijkswet zijn we zonder meer op het goede pad. En dat gaan we ook in de Rijksministerraad volgende week vrijdag met elkaar bespreken. Maar premier Eman heeft ook aangegeven dat hij daarbij aanwezig zal zijn. En dat vind ik heel mooi. Hopi contento cu e caluroso recepcion cu nos a haya di Prome Minister Dick Schoof. Pa nos cada bes cu n'e punto aki cu bo ta na Den Haag cu bo por acerca e mandatario mas halto di Hulanda ta importante pa intercambia riba e temanan cu pa nos pa e siguiente añanan ta sumamente importante. E relacionnan den Reino ta crea un sentido di stabilidad, un sentido di confiansa den Aruba y mas nos inverti den dje y mas sano e relacion aki ta, mas miho pa Aruba. Y durante e ultimo simannan y lunanan aki e gobierno nobo a tuma algun paso hopi concreto pa trece un trankilidad den henter e relacion den Reino. Temanan cu pa hopi aña tabata temanan di discusion, temanan cu no por a wordo termina den un bon ambiente, nos a percura pa termina nan y entrega e documentonan necesario cu mester a cana e caminda pa nos por yega na e trankilidad aki den Reino. No unicamente cu por ehempel e Rijkswet ke men un reduccion di binti miyon florin pa Aruba pa locual ta trata e interes cu nos tin cu paga, pero e simpel hecho cu bo tin. un akuerdo ku Hulanda riba un tema asina importante, e ta trese un trankilidat ku bo no por ni tradusí den plaka. E ta asina importante. IMF ta wak, World Bank ta wak, Standard and Poor's ta wak, bankonan lokal ta wak, tur hende ta wak ku un interes hopi grandi pa mira kon Aruba ta manehá e relashonnan aki ku Hulanda i ora ku bo mustra ku bo a yega na un akuerdo ariba puntonan ku ta asina krusial tambe pa e kredibilidat finansiero ekonómiko di Aruba, e ta duna bo un trankilidat hopi grandi. Prome Minister Eman a toka e tema di investeringsfonds, den cual esaki den un contexto poco mas amplio pa henter Reino Hulandes, den cual Aruba, Corsou, Sint Maarten lo contribui na beneficio tambe di islanan bes. Fonds, nos ta pone den un contexto un poco mas amplio e biaha aki den investeringsfonds pa henter Reino Hulandes, den cual Aruba lo contribui, Corsou, Sint Maarten y cu lo ta na beneficio tambe di islanan bes. Un tema cu prome cu nos a bin Hulanda nos a discuti tambe cu Corsou, nos a discuti tambe cu Prome Minister di Sint Maarten pa nos a haya e libertad pa hunto cu mandatarionan Hulandes y parlamentarionan Hulandes reflexiona riba e posibilidad aki di un Koninkrijksinvesteringsfonds coordina hunto cu esey, combina hunto cu esey un fondo cu lo tey tambe pa stabilidad. Caminda cu lo tene reservanan si un dia algo manera covid sucede atrobe y esaki lo ta un reserva na beneficio di e islanan. Nos a spera cu e forma aki di presenta e deseo necesario aki pa e islanan por cuminsa cana un caminda na Den Haag. Manera tur otro aña tin un reunion di IPCO, di cual delegacion di parlamentario ta biaha pa asina reuni ku e parlamentarionan di Hulanda, Kòrsou i Sint Maarten. Lider di frakshon PPA ta haña ku no mester bai IPCO, si na Aruba e parlamentarionan no a reuní. Mi la bai IPCO pasobra mi lo por papia loke anos ta papiando sinceramente. Anteor mi lo a splica e hulandesnan cu si nos no por respeta si Tweede Kamer, Eerste Kamer di Hulanda, Parlamento di Kòrsou di Sint Maarten no ta para ban di nos pa pone nos desishonnan di IPCO wòrdu respetá, ami por bis'é, Klaro ku nos no mester ta na IPCO. I manda e señal tambe pa gobièrnu, Wak, atrobe, IPCO ta un wens, ta meskos ku un moshon di parlamento. Pero na e momento ku bo no kumpli ku mayoria komo wens i bo ta bypass mi, sei ke mi no por sostené bo mas komo gobièrnu, tòg? Anto e ora mi pregunta ta, e delegashon di Aruba ku ta bai, sa ku djes, djesdos hende, nan ta bai komo dies dia largu. Ku ken nan ta bai reuní? Ku un gobièrnu demisionario? Ku un parlamento, Tweede Kamer, dividí kaminda ku ta 20% ta sostené awor aki nan e gobièrnu sintá? Ora bo yega EPCO, bo sa ki Kòrsou, Sint Maarten, Eerste Kamer, Tweede Kamer ta bai bisa e delegashon di Aruba? Ki boso ta bin hasi ka nos si boso mes no ta respetá loke boso a firma na 2022? Ta un bèrgwensa! Pa bo bai ep ku abo, e frakshonnan ka vota na fabor. Ki señor Gulo ta bai bisa na Hulanda? Ora Andrei bis'é, pero bo lider di partido, señor Gulo, señor Gulo, bo lider di partido ta esun ka firma e dokumento pa bisa ku bo no por bypass parlamento, ku bo mester pidi steun di parlamento promé. Kiko señor Gulo ta bai kontestá e ora? Ora Andrei puntra señora Jennifer Arends Reyes, Pero señora Reyes, kiko bo bin hasi ka nos? Señor Dowers, bo minister di Husticia awe na Hulanda, na na Aruba, a firma e documento aki toch? Señor Dowers, dificil, bo sa, señor Dowers tur cos ta dificil, esaki no ta dificil, a firm'é. Nan ta bay puntra señora Jennifer Arends Reyes, kiko bo bin hasi Hulanda? Pasobra ta bo minister actual a firma e tempo ey, boso mes no ta respetando boso mesun decision. Delegacion di mep ta bai wòrdu bisá na señora Evelyn Wever-Croes, ma señora, bo tabata tei sinku aña taba negoshá. E akord ku a wòrdu firmá aña pasá taba firm'é. I avp ta boso a bai di akuerdo ku supervishon na 2015 tòg? Boso ta kòrda señor Juan David Eroskin? Boso ta kòrda kon el a pidi retiro for Hulanda? Ke men e baimentu di EPCO ki sin ku na Aruba, kor bon nan ta bai EPCO i na Aruba nan un reuni ku otro. Televidentenan asina aki nos a yega na final di otro edishon di bo E-Nieuws pa awenochi. Promé ku mi despedí, mi ke invitá bosan sintonisá nos awenochi nueb'or den otro Kadena Invisibel presentá pa señor Arthur Sealy. Danki pa semper bai skohe nos i mi ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia, nos ta deseá bo un dushi anochi.